Halo bosku, di video ini aku akan unboxing paket karburator merek Panom dan gas spontan YZ ori Thailand. Nah, ini paketannya. Mereknya Panom, professional quality. Nah, ini sebenarnya karburator PE28 ini untuk motor 2 tak NSR. Ini tulisannya NSR Pro 28, itu ukuran dari karbunya. Nah, lanjut kita mau unboxingnya. Nah, yang kita dapatkan ini karburatornya. Kita dapat 2 selang bensin. Ini yang satu selang bensin, yang satu selang pembuangan. Nah, ini penampakan karburatornya. Saya putar ya. Kodenya 7A AWE04. Ini karbunya rada gelap ya, finishingnya mulus. Komponennya yang satu ini sebelah sini itu setelan angin stasioner, yang ini lubang nafas. Yang ini kalau untuk PE ini biasanya di motor 2 tak itu lubang oli samping. Nah, di sini ada lubang buat saluran bensin. Nah, ada yang bilang kalau karbu PE ini tidak ada cuknya. Nah, ini cuknya sebenarnya. Ini tapi modelnya bukan yang ditarik ya. Ini pakai tali. Biasanya pakai kabel gas ya. Ini ada kayak itu buat narik cuknya. Lalu kita buka ini skapnya dulu. Mereknya Panom ya, sebelah sini. Nah, Panom. Nah, ini tutupnya kayak gini. Ini pernya buat skap. Nah, untuk ini skapnya ini kuningan ya. Ya, untuk yang karburator PE Panom yang kardus merah itu skapnya kuningan, udah anti beret. Nah, lihat, coba dulu ya. Ini lancar. Karburator ini udah anti baret ya untuk yang kardus warna merah. Dan ini untuk karburator Panom, skapnya udah anti baret ya. Jarumnya ini paten, udah bisa di setel. Nah, untuk kodenya itu 40-9FC. Untuk dalemannya ini spoilernya, pilot jet dan main jetnya itu kalau bawaan karburator Panom ini, pilot jetnya ukuran 38 dan main jetnya ukuran 110. Pelampungnya tidak bisa disetel ya.
Lanjut untuk unboxing dari gas spontan YZ. Ini made in Thailand ya, entah ori apa enggak. Kita buka, kita dapat 1 2 3 4 5. Yang ini song-songnya, ini yang ke bracket handle, lalu kabel gasnya. Ini kabel gasnya, penampakannya kabelnya warna merah ya. Ini sambungan kabel gas ke karburator. Bahannya bagus sih, ini buat nyetel gasnya. Ini ke ujung gasnya. Nah, ini dapat 5 piece ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. See you next video. Bye bye.